Rhediad cryf, dal i fynd. Ond oedd Jones yn gorfod newid siap i corff. Am groesiad, am gol! Mae'r Bala ar y blaen! Thames yr ymosodwr newydd sydd wedi sgorio, ond mae pawb yn dod draw at Henry Jones am groesiad. Thames yr ymosodwr newydd, os na gyfle i Thames o bellter! O, mae'n wych! Gan Thames! Ac yw'r Bala wedi darganfod yr ateb i'r diffyg goliau o'r diwedd. Dyma Burns yn codi ben, Thames yn gwneud yr rhediad tu ôl i'r amddiffyn, a dyma fo Thames heibio'r golwr, mae'r ongl yn dyn! Ond dim problem i Stephen Thames! Chris Thomas, ceisio i phasio hi'n ôl, ond mae'r bêl yn syth i Steve Thames! Smith. O, pas hyfryd drwodd i Steve Thames! Thames i'r Bala! A mae'r Bala wedi dod o hyd i flaenwr sy'n gwybod lle mae cefn yr rhwyd. Henry Jones o safle gyfarwydd i'n isel tro hwn. Craig o dani hi. O fel yn rhydd, Thames! Doedd o ddim yn cam sefyll. Henry Jones at Sheridan. Sheridan yn croesi'n beryglus at y postyn pella! Ac mae mewn gan Thames! A mae'r ymwelwyr yn creu problemau iddyn nhw'u hunain. Mae'r bêl at Thames, mae'n mynd i hun! I 8fed gôl o'r tymor. Oedd hi'n isel, oedd hi'n gywir, ac mae'n 2-0. Burke, Stephen Thames, Burke ar y tu allan yn cynnig un o Danny Hughes di syrthio, a Thames yn penderfynu mynd ei hun, a dyna'r penderfyniad gorau mae di wneud eto. Cic gornel i'r Bala. Venables ar arbediad gan Pearson! O'r Stephen Thames yn ymateb cyn neb! Forward ar gic i'r Bala. Thames yn y cwrt bach yn gorffen! Hayes yn croesi. Henry Jones yno. Hefyd Smith. Smith ar draws i Thames! Ac os oes na un blaenwr fyddech chi eisiau i gael y cyfle yma, Thames yw'r dyn ar hyn o bryd yn Uwch Gynghrair Cymru. Smith at Jones sy'n rheoli'r bêl yn gelfydd ar yr asgell. Jones yn croesi tuag at Thames! Davies, un cyffyrddiad, a mae'r bas yn ei fler, syth i Steve Thames, ar rownd y golwr na, arbediad wych gan Davies, o mae Thames yn rhoi'r Bala ar y blaen. Henry Jones, bas chwilio am rediad Steve Thames, dio ddim yn camsefyll, mae Sheridan i'r chwith, mae'r golwr o'i flaen, Thames, y sgor ei ail o'r prynhawn. Jones ar sodliad i Steve Thames, o heibio i Owen, mae'n mynd at y golwr, mae o amgylch y golwr. Hat-trick cyntaf yn Uwch Gynghrair Cymru i Steve Thames. Gossett i Henry Jones sy'n troi yng nghanol y cae. Venables i'r dde. Jones yn parhau yr rediad a Thames ar ras i'r cwrt cosbi. Groesiad yn wych gan Venables. Thames y sgori bedwaredd gôl o'r gêm, seithfed o'r gêm i'r Bala.